цхьа доӀанна жоп луш хенаш яц, Сайд-Ӏали. Эскан дийнахь, бахуш ламаз дича, рузбанчу юкъахь, хьо юкъа ханна, къаматан, азанна, иштта массо а и хенаш, иза муха хилла, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ю эскан дийнахь тахана. ТӀаккха оцу юкъахь толам йолу хан, мелла тӀаьхьа оьшуш толам йолу хан ю аьлла, иза билгал доккхуш дац, шайн ма хуьлу. ХӀинца дукха болчарна юкъахь даьржина хуьлу, последний час Ӏасра олу рассылка ю-кх тхуна. Делахь а, иза нийсо дерг, масалана, и, ма хӀокху цунах, и хан хилчи, масалан, малхбуза хан дӀаяллалц йолуш йолу, маьркӀажа хан тӀе хилла долу и сахьт хилча делахь, ша и хьадис, ихтилаф йолуш хьадис ма ду иза. Ну. Муьлха хан ю цигахь лууш ерг. Цхьаболчара имамо хутӀба дечу хенахь йолу хан ю иза аьлла, вукхара хутӀба дина ваьлча хуьлийла иза. Ну, тайп-тайпана хьахийна. Амма цхьа а шеко йоцучу хан ю вай, АллахӀ доӀанна жоп луш, АллахӀ уггар герга хуьлуш шен лайшна иза буьйса, кхоалгӀачу декъе яхча дуьйхьна. Уггар еза хан цхьа а шеко яц. ХӀора дийнахь. ХӀора дийнахь ю иза дуьйхьна, дуй, декъа цхьа пятница хила а ца Ӏаш. Цунах, оцу меттигана уггар хьалха соцахьана гӀопал хуьлу вай. Хьо АллахӀа жоп луш йолу хан хьо езаш валахь, и хан хьо лохуш валахьа, хьуна иза хӀора буса йолуш ю хьуна иза. Буьйса кхоалгӀачу декъе екъаелча хенахьа, ахь буьйсанна хьалха гӀаьттина АллахӀана Ӏибадат дина, АллахӀе дехар, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара, оцу хенан чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, дуьненан стигала тӀе вахьа ву, тӀаккха мила ву шега доӀа деш, ша цунна доӀанна жоп лур долуш, мила ву шега доьхуш, ша цунна цо дехнарг лур долуш боху. И ханна гӀопал хила мегар дац, и хьо нагахь санна хьан доӀанна жоп дезаш валахь.